LCBN zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. April ni 12 zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Tayachawng peng ah ummi sac ralkap hna cu PDF phu fonh nih an doh hna. Lawnglung ah sac ralhrang pawl he i bawm in rithaisii lei rian a ṭuantu hriamtlai sac ralkap ṭhing pakhat cu an kah thah. Miang peng ah sac ralhrang pawl cu an kah hna i minung pathum an thi. Kawa ah tangka hal ding a rami palek pahnih hna cu an kah hna i minung pakhat thi. Paoh peng Kaimah khua ah a rak chuakmi sac ralhrang pawl hna cu bomb in an puah hnawh hna i sac ralbawi pakhat le sergeant pakhat an thi timi tlangtar le a dang thawng tlangtar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Tayachawng peng ah a ummi sac ralkap hna cu PDF phu fonh nih an doh hna timi tlangtar ka rak chim lai. Taningtari ramṭhen Tayachawng peng Sophiak khua hmunhma a khuarmi sac ralkap hna cu PDF phu fonh hna nih an sakhan ah va luh hnawh hna i sac ralkap minung 20 hrawng an thi hna. Mah sakhan an rak luh hnawh hi April ni 9 zing suimilam 6 hrawng ah khan a si. An i doh hi suimilam 8 le minute 35 tiang a sau kong Taningtari rallam sialnak i rian ngeitu pakhat nih cun a chim. Sac sakhan luhhnawh in kan doh hna, asinain an sakhan cu kan la kho manh lo. An sakhan zeimawzat cu a rawk. Sac ralkap lei in aa khawngmi le a thimi an tam. An ruak pawl zong an pumh hna. Sac sakhan kan lak khawh dih lai ah bawmchantu ralkap an rak phan i hnu ah kan pil ṭhan hna tiah PDF in chimphuannak nawlngeitu pakhat nih cun a chim. Atu kahdohnak ah hin sac ralkap minung 20 leng an thih lai kong an langhter hmuh a si. PDF lei in mipi ralkap minung pasarih nih a fak tuk lomi hliamhma an tuar ve hna tiah theih a si. Paoh peng Kaimah khua a rak chuakmi sac ralhrang pawl hna cu bomb in an puah hnawh hna i sac ralbawi pakhat le sergeant pakhat an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Magway ramṭhen Paoh peng Pinchawng khua in Kaimah khua lei ah rallam a sialmi sac ralhrang pawl hna cu bomb in an puah hnawh hna i sac ralbawi pakhat le sergeant pakhat an thi tiah Pitu Amain PDF phu i rian ngeitu pakhat nih a chim. April ni 8 zinglei suimilam 8 hrawng ah ralkap thazaang 50 hrawng in Pinchawng khua chung in Pakhuku peng Kaimah khua lei ah a rak chuakmi sac ralhrang pawl hna cu lampi hmun pakhat ah bomb in an puah hnawh hna i sac ralbawi pakhat cu a hmun ah a thi colh i sergeant pakhat zong a hngawng ah hliampu in Pakhuku sizung ah April ni 11 ni ah a thi tiah theih a si. April ni 11 zan tiang ah thawngfiang taktak kan thei kho rih lo. Bohnih ralbawi cu a hmun ah a thi. Sergeant pakhat a hngawng ah hliampu in Pakhuku sizung ah a thi. Pyusawṭhi minung paruk hliam an pu. Bomb hi hmunkhat lawng ah kan puah hnawh khawh hna. Mah ni ahcun hliamput ruangah an i thlopbulnak hna sichutnak pawl, thi aa neihmi thilri pawl le thi pawl hna in a hmun cu a khat dih i an hmanmi thil cheukhat pawl zong kan hmuh tiah Pitu Amain PDF rian ngeitu pakhat nih cun Yangon Khatin Media ah a chim. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi Pitu Amain PDF, MUGDF, TYK, TYK, An Noh Lin Pin, Jowin Cia Phu, RDF, RGF, Kumeih Khe Phu, Nuai U Ngi Nawng Phu, Silon Gikura Phu le a dang ṭangṭi phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Lawnglung ah sac ralhrang pawl he i bawm in rithaisii lei rian a ṭuantu hriamtlai sac ralhrang ṭhing pakhat cu an kah thah timi tlangtar ka rak chim lai. Taningtari ramṭhen Lawnglung peng ah sac ralhrang pawl he i bawm in rithaisii lei rian a ṭuantu hriamtlai sac ralkap ṭhing pakhat cu an kah caah a thi tiah LLPDF phu sinin theih a si. April ni 11 zanlei suimilam 3 le cheu hrawng ah Lawnglung peng Sepe khua ah a ummi sac ralhrang pawl he i bawm in rithaisii lei rian a ṭuantu hriamtlai sac ralkap ṭhing Myo Mawng cu Lawnglung PDF mipi vengtu ralkap LLPDF hna nih an kah caah an kahnak hmun ah a thi colh tiah theih a si. A thimi Myo Mawng sinah hin bawka a saumi pakhat, point 22 khauhchu a tawimi pahnih, gate meithal pakhat, bangka kuan thum, point 22 kuan 17, namte pahnih, WAC pial 232, ice rithaisii ṭhohfami pakhat, chai pakhat, hmetpung ṭim, yimmawng hlansin, phone lungthum, tangka tinghnih le thong 40 le thong nga le 50, kuak bawm hnih le rithaisii hmannak ah hmanmi thilri pawl hna an lak tiah theih a si. Sac ralkap ṭhing Myo Mawng hi atu ah sac ralhrang pawl he i bawm in rithaisii a zualtu a si. Khuachung zongah duh paoh in meithal kah tibantuk tuahtu a si pinah SAC ralhrang pawl he aa tong pengtu zong a si tiah LLPDF phu sinin cun theih a si. Miang peng ah SAC ralhrang pawl cu an kah hna i minung pathum an thi. Kawa ah tangka hal ding a rami palek pahnih hna cu an kah hna i pakhat a thi timi tlangtar ka rak chim lai. Magway ramṭhen Miang peng ah SAC ralhrang pawl i rallam cu an kah hna i SAC ralhrang minung pathum an thi tiah Miang Village Revolution Front sinin theih a si. April ni kua ah Miang khua in ralkap thazaang chap ding in rallam a sialmi SAC ralhrang pawl hna cu PDF ṭangṭi phu hna le Ṭaihne Pakha phu hna nih sentari cong in an kah hna i SAC ralhrang minung pathum an thi i pahnih hliam pu tiah Miang Valley Revolution Front nih cathanh an chuah. Mah lawng si loin Pekhu ramṭhen Kawa khua ah tangka hal ding a rak chuakmi palek minung pahnih hna cu an kah hna i pakhat a thi tiah Pukuri Jam PDF sinin theih a si. April ni 11 zinglei suimilam pahra le cheu hrawngah Kawa peng Shankai Tapio lam cungah tangka hal ding a rak chuakmi palek minung pahnih hna cu Kawa Pakha hna nih PDF phu min bunh in pistol hna in lamnaih tein voi sarih tiang an kah hna. Mah bantukin an kah hna hin cycle cungin a rami palek pakhat cu kuan nih a khenh i a thi colh. Cycle a mongtu pa cu a ṭih caah a zaam tiah theih a si. SAC nih Doctor Khua jet fighter in bomb an thlak caah mipi inn a kaang timi tlangtar ka rak chim hmasa lai. Chin ramkulh Falam peng ah April ni 11 ni ah SAC ralhrang hna nih Chuncung le Doctor Khua kiangkap hna ah bomb an thlak tiah theih a si. April ni 11 chun suimilam 12 hrawngah SAC jet fighter nih Chuncung le Doctor Khua kiangkap hna ahcun bomb a thlak. Hakha lei in a kal dingmi sac ralkap tu cu Chuncung le Doctor kar ah an i tap rih ko tiah Doctor Khua he aa naihniammi pakhat nih cun a chim. Sac ralkap jet fighter nih bomb a thlak ruangah hin Doctor Khua in mipi inn pakhat a kaang i a dang thawngtu cu fiang in theih khawh a si lo. April ni 11 zinglei sang ah khan sac ralkap le Chin ralkap karlak ah kahdohnak a chuak. Atutan sac ralkap hna cu Chin ralkap nih an kah hna ning hi a fak ngai tiah khuami pakhat nih cun a chim. Sac ralkap kekal hna cu Chuncung khua an phan cangmi zong a um. Dokthek lei ah a tang rihmi zong an um hna. Chin ralkap hna nih atu le tu an kah lengmang hna. April ni 11 zinglei sang ah ralkap mawṭaw a tlawm bik pakhat zong mipi ralkap hna nih an hrawh tiah tualchungmi sinin theih a si. Chuncung le Doctor Kar kahdohnak a zual chin caah sac ralhrang pawl hna nih jet fighter in bomb an thlak pinah Hakha um sac ralkap hna zong nih miakpi in kah an bawmh hna theih a si. Doctor Khua pawngah sac cu man bomb an puah hnawh hna i aa hliammi le a thimi zong an tam tiah theih a si. Ceuṭhu peng kahdohnak ah sac ralhrang lei in minung 15 an thi. Magway ramṭhen Ceuṭhu peng ah sac ralhrang mawṭaw pawl le tualchung mipi ralkap karlak ah khan April thla a zarh khatnak ah khan kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei in minung 15 an thi tiah Ceuṭhu PDF sinin theih a si. April ni nga zinglei sang ah Ceuṭhu peng chaklei ah rallam a sialmi sac ralhrang pawl cu Ceuṭhu ṭamah 77 ṭamah 101 ṭangṭi phu hna cu ralkap thazaang 70 hrawng in Tayaci khua le Ngalun khua an phak ah Ceuṭhu PDF Kankaw Battalion number pakua hna nih Padeta bomb lung 15 in an puah hnawh hna caah sac ralhrang lei in minung pali an thi i pathum hliam an pu tiah theih a si. Kawlin ah rallam a sialmi sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna i minung pathum an thi. April ni sarih ni ah Hnawngpin ṭheih lei ah rallam a sialmi sac ralhrang pawl hna cu Cohthu PDF, YRPA, Kankaw Battalion number pakua, number pahra, CDF Mindat, YDF ṭangṭi phu hna le a dang ṭangṭi hna nih an kah hna caah chun suimilam pahnih chung hrawng kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei in minung 11 an thi i panga fak ngai in hliam an pu tiah theih a si. Kahdohnak ah an tuar a fah caah Cohthu ram chungah sac ralhrang pawl nih vanlawng hmang in kahdohnak an tuah tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Sagaing ramṭhen Kawlin khua in Kantikung khua zanriak in Kawlin peng lei ah ralkap thazaang chep ding in a rami sac ralhrang pawl hna cu April ni kua zinglei suimilam 6 hrawng ah khan bomb an puah hnawh hna i minung pathum an thi i minung pahnih hliam an pu tiah The Secret Warrior Kolim phu nih cun cathanh an chuah. Hi bantuk in kahdohnak hi JKA PDF The Secret Warrior Kolim hna i bawm in an tuahmi a si i sac ralhrang minung pathum hna cu Kawlin khuapawng i ummi Kawlin Ṭawngbuh lampi cung i ummi inn pakhat chungah chia in an ruak cu mah inn he cun an khangh hna tiah an langhter. Mah lawng si loin Chiakhai khua Suimiamma Pindawr ah meter 2 tluk aa hlatnak hmun Kawl le Ṭohpuh lei ah a rak kaimi sac ralhrang pawl hna cu April ni 9 zanlei suimilam 4 le minute 10 hrawngah bomb an puah hnawh ṭhan hna i sac ralhrang tungbing cu khen in sac ralhrang minung pahnih hna cu tungbing cungin an tla i an thih le thih lo bal cu fiang in theih a si rih lo. Yisucu khua ah tangka hal dingin a rami sac ralhrang pawl hna cu an kah hna i pakhat a thi. Magway ramṭhen Yisucu peng ah tangka hal dingin a rak chuakmi sac ralhrang pawl hna cu an kah hna i minung pakhat a thi tiah Sultan YSO PDF in rian ngeitu pakhat nih cun a chim. April ni 10 zinglei suimilam 7 le cheu hrawngah Yisucu khua umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl hna cu Nichuahlei zingdawr pawl ah tangka hal dingin an rak chuah lioah mipi ralkap hna nih mah sac ralhrang minung pali hna cu timhcia tein an hngah hna i an kah hna caah sac ralhrang lei in pakhat a thi i pahnih hliam an pu. Mah hnu cun umhmun an khuarnak an sakhan zong cu an zamtak tiah theih a si. Kahdohnak chungah sac ralhrang lei in pakhat a thi, pakhat a ke ah an khen i a dang pakhat hi a el ah an khen. Kanmah PDF ṭangṭi phu hna cu hnu kan kir lioah sac ralhrang nih timhcia tein lam cu kham dih in a kan hngah caah kaphnih kar kahdohnak a chuak. Asinain kanmah lei in aa hliam khomi um loin ṭha tein hnu ah kan kil kho ṭhan tiah Surgeon YSO PDF in rian ngeitu pakhat nih cun a chim. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi Surgeon YSO PDF, Urban Underground Revolution Force, UURF YSO le Minchan Black Tiger MBT phu hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Minking peng Mo-U khua Pyusawṭhi sakhan cu PDF ṭangṭi phu hna nih an doh i an sakhan cu an lak. Sakhan ramṭhen Minking peng Mo-U khua Pyusawṭhi sakhan cu mipi ralkap hna nih an doh i an sakhan cu an lak khawh tiah Freedom Revolution Force phu sinin theih a si. April ni 10 zanlei suimilam 5 le cheu hrawngah Minking peng Ṭawngdun ram chung Mo-U khua ah ummi Pyusawṭhi sakhan cu mipi ralkap hna nih an lak khawh tiah theih a si. Mah sakhan hi fek ngai le ṭha ngai in an sakmi a si i Hniao Baingka pawl le Kadohchin pawl hna in ṭha taktak in an sakmi a si. Mipi ralkap hna nih 40 mm sniper le meithal hna hmangin suimilam 3 chung hrawng an kah hnuah sakhan cu an lak khawh. Sac ralhrang pawl nih Mi-35 pakhat in vanlei in kah an bawmh hna nain sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi pawl hna cu tam taktak thi in le tam taktak a hliam in an sakhan cu an chuahtak tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi Freedom Revolution Force, FRF phu, KG phu, Minking Peng PDF, Minking Pahkhapha, Suibu Khayan Battalion 19, Suibu Battalion 24 hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Kambulu peng Pechi khua zung onnak puai ah siangngakchia i tel in mipi pawl hna cu puai an tuah lio ah sac ralhrang pawl nih vanlawng hmang in bomb an thlak hnawh hna caah mipi minung 100 renglo ruak in char an si. Sagaing ramṭhen Kambulu peng Pechi khua zung onnak puai ah siangngakchia i tel in mipi pawl hna cu Zung onnak puai i an kal lio ah sac ralhrang pawl nih vanlawng hmang in bomb an thlak hnawh hna caah minung 100 renglo an ruak in char an si cang tiah thawngfiang theitu sinin theih a si. April ni 11 zinglei suimilam 8 le minute 5 hrawngah Kanbalu peng Pici khua ah jet fighter in V1 le Mi-35 helicopter hmang in Wili tiang bomb an thlak. Hi bantukin bomb an thlaknak hi puai an tuahnak hmun a si caah mipi 100 renglo an nunnak a liam hi a si tiah theih a si. Ruak ṭha tein hmuh a simi hna hi minung 53 an si. Rel awk a ṭha lomi hi an tam taktak. Kan hmuhmi hna hi minung zakhat renglo an si cang. Bomb a tlaknak hmun hi a fah tuk caah khoika in kan char lai i zeitin in kan tuah lai ti zong kan thei lo tiah a bawmchantu pakhat nih cun a chim. Ngakchia ruak hi a tam taktak. Nu pawl ruak zong a tam. A cheu hna cu an ruak hi aa tan dih. Minung an si hmanh fiang in theih khawh a si lo tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Atu hi vanlawng in bomb a thlaknak hmun pawl hna cun khuami cheukhat pawl an phan nain an ruak an char khawhmi le aa hliammi an bawmhchanh khawhmi hna hi tlawmte lawng an si rih. Hliam a pumi hi an tam tuk caah sii-ai thlopbulnak le bawmhchanhnak an tuah khawh rih lomi hna hi an tam tiah theih a si. Philippines ah mei kanghnak a chuak i ngakchia i tel in minung pasarih hrawng an nunnak a liam. Philippine ram Philippine Manila kiangkap ah mei kanghnak a chuak i ngakchia tel in minung pasarih hrawng an nunnak a liam cang tiah theih a si. April ni kua zinglei sang ah Manila thlanglei sang pakhat ah mei kanghnak a chuak i inn 40 renglo a ciami minung pasarih an nunnak a liam tiah theih a si. A nunnak a liammi chungah hin kum hnih in kum 12 tluk ngakchia pahnih zong an i tel. Inn kanghmi nih a kulhnak ruangah zeitin hmanh in chanchuah khawh an si lo. Inn a kanghnak sang hi inntlar aa peh ngai. A hmunhma zong hi a bit ngai caah inn 40 tiang a kanghnak hi a si tiah Maka sang i ummi pakhat nih cun a chim. Inn kangh ruangah meihrial in ummi hi chungkhar 60 tluk an si i inn ngei loin an vak hna. Inn kanghnak ning hi fiang in hngalh a si lo nain wire hri ruang in aa thawkmi a si lai tiah palik hna nih cun an zumh. Kyohthu peng kahdohnak ah sac ralhrang lei in minung 15 an thi. Magway ramṭhen Kyohthu peng ah sac ralhrang mawṭaw pawl le tualchung mipi ralkap karlak ah khan April thla a zarh khatnak ah khan kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei in minung 15 an thi tiah Kyohthu PDF sinin theih a si. April nanga zinglei sang ah Kyohthu peng chaklei ah rallam a sialmi sac ralhrang pawl cu Kyohthu ṭamah 77 ṭamah 101 ṭangṭi phu hna cu ralkap thazaang 70 hrawng in Tayaci khua le Ngalun khua an phak ah Kyohthu PDF Kankaw Battalion number pakua hna nih Padeta bomb lung 15 in an puah hnawh hna caah sac ralhrang lei in minung pali an thi i pathum hliam an pu tiah theih a si. Kawlin ah rallam a sialmi sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna i minung pathum an thi. April ni sarih ni ah Hnawngpin ṭheih lei ah rallam a sialmi sac ralhrang pawl hna cu Kyohthu PDF, YRPA, Kankaw Battalion number pakua, number 10, CDF Mindat, YDF ṭangṭi phu hna le a dang ṭangṭi hna nih an kah hna caah chun suimilam pahnih chung hrawng kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei in minung 11 an thi i panga fak ngai in hliam an pu tiah theih a si. Kahdohnak ah an tuar a fah caah Kyohthu ram chungah sac ralhrang pawl nih vanlawng hmang in kahdohnak an tuah tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Sagaing ramṭhen Kawlin khua in Kantikung khua zanriak in Kawlin peng lei ah ralkap thazaang chap ding in a rami sac ralhrang pawl hna cu April na kua zinglei suimilam paruk hrawng ah khan bomb an puah hnawh hna i minung pathum an thi i minung pahnih hliam an pu tiah The Secret Warrior Kawlin phu nih cun cathanh an chuah. Hi bantuk in kahdohnak hi JKA PDF The Secret Warrior Kawlin hna i bawm in an tuahmi a si i sac ralhrang minung pathum hna cu Kawlin khuapawng i ummi Kawlin Ṭawngbuh lampi cung i ummi inn pakhat chungah chia in an ruak cu mah inn he cun an khangh ṭi hna tiah an langhter. Mah lawng si loin Chiakhaei khua Suimiamma Pindawr ah meter 2 tluk aa hlatnak hmun Kawl le Ṭohpuh lei ah a rak kaimi sac ralhrang pawl hna cu April ni kua zanlei suimilam 4 le minute 10 hrawngah bomb an puah hnawh ṭhan hna i sac ralhrang tungbing cu khen in sac ralhrang minung pahnih hna cu tungbing cungin an tla i an thih le thih lo bal cu fiang in theih a si rih lo. Yisucu khua ah tangka hal dingin a rami sac ralhrang pawl hna cu an kah hna i pakhat a thi. Magway ramṭhen Yisucu peng ah tangka hal dingin a rak chuakmi sac ralhrang pawl hna cu an kah hna i minung pakhat a thi tiah Sudan YSO PDF in rian ngeitu pakhat nih cun a chim. April ni hra zinglei suimilam pasarih le cheu hrawngah Yisucu khua ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl hna cu Nachuahlei zingdawr pawl ah tangka hal ding in an rak chuah lio ah mipi ralkap hna nih mah sac ralhrang minung pali hna cu timhcia tein an hngah hna i an kah hna caah sac ralhrang lei in pakhat a thi i pahnih hliam an pu. Mah hnu cun umhmun an khuarnak an sakhan zong cu an zamtak tiah theih a si. Kahdohnak chungah sac ralhrang lei in pakhat a thi, pakhat a ke ah an khen i a dang pakhat hi a el ah an khen. Kanmah PDF ṭangṭi phu hna cu hnu kan kir lio ah sac ralhrang nih timhcia tein lam cu kham dih in a kan hngah caah kaphnih kar kahdohnak a chuak. Asinain kanmah lei in aa hliam khomi um loin ṭha tein hnu ah kan kir kho ṭhan tiah Surgeon YSO PDF in rian ngeitu pakhat nih cun a chim. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi Surgeon YSO PDF, Urban Underground Revolution Force, UURF YSO le Minchan Black Tiger MBT phu hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Minking peng Mo-U khua Pyisawṭhi sakhan cu PDF ṭangṭi phu hna nih an doh i an sakhan cu an lak. Sakhan ramṭhen Minking peng Mo-U khua Pyisawṭhi sakhan cu mipi ralkap hna nih an doh i an sakhan cu an lak khawh tiah Freedom Revolution Force phu sinin theih a si. April ni hra zanlei suimilam panga le cheu hrawngah Minking peng Ṭawngdun ram chung Mo-U khua ah ummi Pyisawṭhi sakhan cu mipi ralkap hna nih an lak khawh tiah theih a si. Mah sakhan hi fek ngai le ṭha ngai in an sakmi a si i Hnyao Baingka pawl le Kadohchin pawl hna in ṭha taktak in an sakmi a si. Mipi ralkap hna nih 40 mm sniper le meithal hna hmangin suimilam pathum chung hrawng an kah hnuah sakhan cu an lak khawh. Sac ralhrang pawl nih Mi-35 pakhat in vanlei in kah an bawmh hna nain sac ralhrang pawl le Pyisawṭhi pawl hna cu tam taktak thi in le tam taktak i hliam in an sakhan cu an chuahtak tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi Freedom Revolution Force, FRF phu, KG phu, Minking Peng PDF, Minking Pahkhapha, Suibu Khayan Battalion 19, Suibu Battalion 24 hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Kambulu peng Pechi khua zung onnak puai ah siangngakchia i tel in mipi pawl hna cu puai an tuah lio ah sac ralhrang pawl nih vanlawng hmangin bomb an thlak hnawh hna caah mipi minung zakhat renglo ruak in char an si. Sagaing ramṭhen Kambulu peng Pechi khua zung onnak puai ah siangngakchia i tel in mipi pawl hna cu Zung onnak puai i an kal lio ah sac ralhrang pawl nih vanlawng hmangin bomb an thlak hnawh hna caah minung zakhat renglo an ruak in char an si cang tiah thawngfiang theitu sinin theih a si. April ni 11 zinglei suimilam 8 le minute 5 hrawngah Kanbalu peng Pici khua ah jet fighter in V1 le Mi-35 helicopter hmangin Wili tiang bomb an thlak. Hi bantukin bomb an thlaknak hi puai an tuahnak hmun a si caah mipi zakhat renglo an nunnak a liam hi a si tiah theih a si. Ruak ṭha tein hmuh a simi hna hi minung 53 an si. Rel awk a ṭha lomi hi an tam taktak. Kan hmuhmi hna hi minung zakhat renglo an si cang. Bomb a tlaknak hmun hi a fah tuk caah khoika in kan char lai i zeitin in kan tuah lai ti zong kan thei lo tiah a bawmchantu pakhat nih cun a chim. Ngakchia ruak hi a tam taktak. Nu pawl ruak zong a tam. A cheu hna cu an ruak hi aa tan dih. Minung an si hmanh fiang in theih khawh a si lo tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Atu hi vanlawng in bomb a thlaknak hmun pawl hna cun khuami cheukhat pawl an phan nain an ruak an char khawhmi le aa hliammi an bawmhchanh khawhmi hna hi tlawmte lawng an si rih. Hliam a pumi hi an tam tuk caah sii-ai thlopbulnak le bawmhchanhnak an tuah khawh rih lomi hna hi an tam tiah theih a si. Philippines ah mei kanghnak a chuak i ngakchia i tel in minung pasarih hrawng an nunnak a liam. Philippine ram Philippine Manila kiangkap ah mei kanghnak a chuak i ngakchia tel in minung pasarih hrawng an nunnak a liam cang tiah theih a si. April ni kua zinglei sang ah Manila thlanglei sang pakhat ah mei kanghnak a chuak i inn 40 renglo a ciami minung pasarih an nunnak a liam tiah theih a si. A nunnak a liammi chungah hin kum hnih in kum 12 tluk ngakchia pahnih zong an i tel. Inn kanghmi nih a kulhnak ruangah zeitinhmanh in chanchuah khawh an si lo. Inn a kanghnak sang hi inn tlar aa peh ngai. A hmunhma zong hi a bit ngai caah inn 40 tiang a kanghnak hi a si tiah Maka sang i ummi pakhat nih cun a chim. Inn kangh ruangah meihrial in ummi hi chungkhar 60 tluk an si i inn ngei loin an vak hna. Inn kanghnak ning hi fiang in hngalh a si lo nain wire hri ruang in aa thawkmi a si lai tiah palik hna nih cun an zumh. Paoh peng Kaimah khua a rak chuakmi SSU ralhrang pawl hna cu bomb in an puah hnawh hna i SSU ralbawi pakhat le sergeant pakhat an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Magway ramṭhen Paoh peng Pinchong khua in Kaimah khua lei ah rallam a sialmi SSU ralhrang pawl hna cu bomb in an puah hnawh hna i SSU ralbawi pakhat le sergeant pakhat an thi tiah Pitu Amain PDF phu i rianngeitu pakhat nih a chim. April ni riat zinglei suimilam pariat hrawngah ralkap thazaang 50 hrawng in Pinchong khua chungah in Pakhuku peng Kaimah khua lei ah a rak chuakmi SSU ralhrang pawl hna cu lampi hmun pakhat ah bomb in an puah hnawh hna i SSU ralbawi pakhat cu hmun ah a thi colh i sergeant pakhat zong a hngawng ah hliampu in Pakhuku sizung ah April ni 11 ni ah a thi tiah theih a si. April ni 11 zan tiangah thawngfiang taktak kan thei kho rih lo. Bohnih ralbawi cu hmun ah a thi. Sergeant pakhat a hngawng ah hliampu in Pakhuku sizung ah a thi. Pyusawṭhi minung paruk hliam an pu. Bomb hi hmunkhat lawngah kan puah hnawh khawh hna. Mah ni ahcun hliamput ruangah an i thlopbulnak hna sichutnak pawl, thi aa neihmi thilri pawl le thi pawl hna in a hmun cu a khat dih i an hmanmi thil cheukhat pawl zong kan hmuh tiah Pitu Amain PDF rianngeitu pakhat nih cun Yangon Khatin Media ah a chim. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi Pitu Amain PDF, MUGDF, TYK, An Noh Lin Pin, Jowin Cia Phu, RDF, RGF, Kumaih Khe Phu, Nuai U Ngi Nawng Phu, Silon Yukura Phu le a dang ṭangṭi phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Lawnglung ah SAC ralhrang pawl he i bawm in rithaisii lei rian a ṭuantu hriamtlai SAC ralhrang ṭhing pakhat cu an kah thah timi tlangtar ka rak chim lai. Taningtari ramṭhen Lawnglung peng ah SAC ralhrang pawl he i bawm in rithaisii lei rian a ṭuantu hriamtlai SAC ralkap ṭhing pakhat cu an kah caah a thi tiah LLPDF phu sinin theih a si. April ni 11 zanlei suimilam pathum le cheu hrawngah Lawnglung peng Sepe khua ah a ummi SAC ralhrang pawl he i bawm in rithaisii lei rian a ṭuantu hriamtlai SAC ralkap ṭhing Myo Mawng cu Lawnglung PDF mipi vengtu ralkap LLPDF hna nih an kah caah an kahnak hmun ah a thi colh tiah theih a si. A thimi Myo Mawng sinah hin bawka a saumi pakhat, point 22 khauhchu a tawimi pahnih, gate meithal pakhat, bangka kuan thum, point 22 kuan hlei sarih, namte pahnih, WAC pial 232, ice rithaisii ṭhohfami pakhat, chai pakhat, hmetpung ṭim, yimmawng hlensin, phone lungthum, tangka tinghnih le thong 40 le thong nga le 50, kuak bawm hnih le rithaisii hmannak ah hmanmi thilri pawl hna an lak tiah theih a si. SAC ralkap ṭhing Myo Mawng hi atu ah SAC ralhrang pawl he i bawm in rithaisii a zualtu a si. Khua chung zongah duh paoh in meithal kah tibantuk tuahtu a si pinah SAC ralhrang pawl hi aa tong pengtu zong a si tiah LLPDF phu sinin cun theih a si. Miang peng ah SAC ralhrang pawl cu an kah hna i minung pathum an thi. Kawa ah tangka hal ding a rami palek pahnih hna cu an kah hna i pakhat a thi timi tlangtar ka rak chim lai. Magway ramṭhen Miang peng ah SAC ralhrang pawl i rallam cu an kah hna i SAC ralhrang minung pathum an thi tiah Miang Village Revolution Front sinin theih a si. April ni kua ah Miang khua in ralkap thazaang chap ding in rallam sialmi SAC ralhrang pawl hna cu PDF ṭangṭi phu hna le Ṭaihne Pakha phu hna nih sentari cong in an kah hna i SAC ralhrang minung pathum an thi i pahnih hliam pu tiah Miang Valley Revolution Front nih cathanh an chuah. Mah lawng si loin Pekhu ramṭhen Kawa khua ah tangka hal ding a rak chuakmi palek minung pahnih hna cu an kah hna i pakhat a thi tiah Pukuri Jam PDF sinin theih a si. April ni 11 zinglei suimilam pahra le cheu hrawngah Kawa peng Shankai Tapio lam cungah tangka hal ding a rak chuakmi palek minung pahnih hna cu Kawa Pakha hna nih Pidauh phu minbunh in pistol hna in lamnaih tein voi sarih tiang an kah hna. Mah bantukin an kah hna hin cycle cungin a rami palek pakhat cu kuan nih a khenh i a thi colh. Cycle a mongtu pa cu a ṭih caah a zaam tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kong rih lai. LCBN zohtu le ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.